Hello les amis, j'espère que vous allez bien. Comme promis, on se retrouve aujourd'hui pour un unboxing de ma série comparative de kits guitare à monter soi-même, donc les Do It Yourself. Et aujourd'hui, on commence par l'unboxing d'un kit Telecaster de chez Harley Benton. Pour rappel, ce kit, je l'ai acheté sur le site Tomman pour 85 euros, frais de port incompris, et ça a mis 5 jours pour être livré. Alors, Harley Benton, c'est vraiment la première marque qu'on entend un peu partout lorsqu'on parle de kit de guitare à monter soi-même, les do it yourself. C'est vraiment la marque la plus vendue, ou en tout cas la plus connue pour ça. Je pense que c'est dû au fait que c'est vendu par Thomann et que c'est une sous-marque de Thomann, qui est quand même un très grand revendeur de musique et d'instruments de musique sur le net. Donc ça aide vachement à leur visibilité. Harley Benton ne fait pas que des kits à monter soi-même, mais ils font aussi des guitares déjà toutes prêtes, guitares, basses, même des amplis et des effets. Sur ce que j'ai vu sur Internet, au début, il y a eu des retours mitigés sur la qualité du matériel et la qualité de travail qu'il y avait dessus. Ça s'est amélioré au fil des années et a priori, pour un prix qui est correct globalement pour les guitares ou basses qu'on peut trouver, ou du moins le matériel en général qu'on peut trouver sur cette marque, le rapport qualité-prix est vraiment bon. C'est une marque qui a un grand engouement. Il y a même des pages Facebook de fans de cette marque. Alors, je pense réellement que c'est dû au prix, comme c'est des guitares peu chères avec une qualité qui a l'air d'être bien. Ça fait que c'est une marque qui prend vraiment de l'ampleur. Sur ces groupes Facebook, on voit beaucoup de personnes présenter leur guitare et être fiers de leur acquisition et de montrer ce qu'il y a. Alors, ça peut être aussi les petits défauts, etc. et voir si tout le monde a eu les mêmes défauts. Mais globalement, sur ce groupe, les gens sont vraiment fiers de cette marque. Il y a de l'entraide et vraiment une vraie communauté. Je n'ai pas eu personnellement dans les mains une guitare entièrement faite par Harley Benton. J'ai commencé par moi un kit, donc je ne sais pas ce que ça vaut au niveau des finitions et de la qualité. Ayant commencé directement par un kit à Harley Benton, j'ai plutôt commencé par faire une customisation. Au niveau du matériel, je l'ai déjà remplacé par d'autres accastillages ou mécaniques, voire micro. Donc je ne sais pas ce que vaut le matériel de chez Harley Benton, c'est-à-dire au niveau de l'accastillage, l'électronique, mécanique et les micros, ce que ça peut sortir comme son. Donc on va commencer tout simplement par un unboxing, voir ce qu'il y a dans la boîte, et après je ferai un montage et je testerai la guitare dans cette vidéo. Donc, on se retrouve après. Voilà, on se retrouve devant le carton Thomann, il ne reste plus qu'à l'ouvrir. C'est assez bien emballé globalement, c'est des cartons dans des cartons, donc ça protège bien. On a déjà en premier les notices, il y a une notice en allemand et une autre en anglais. Même si on ne parle pas anglais comme moi, il suffit de suivre les photos qui sont mises en exemple pour le montage, ça a l'air d'être assez simple. Je commence par le manche, le tout est vraiment bien emballé. Donc voilà le manche avec sa forme de tête bien massive. Bon, après on sait que c'est fait pour être découpé, donc c'est pas gênant. Globalement la touche est belle et propre. Le fretage n'agresse pas. Il y a sûrement des petits coups de lime à passer pour casser les bords des frettes, pour que cela soit encore plus agréable. C'est déjà verni, ce qui fait que le toucher comme ça n'est pas désagréable. Mais bon, si on veut teindre le manche, un ponçage est obligatoire, car la peinture ne prendrait pas directement dessus. Il faut vraiment avoir le bois brut pour que la teinture prenne dessus. Alors le manche, il est en érable, avec une touche en amarante, un diapason de 648 mm, il y a 22 frettes, la largeur du sillet est de 42 mm, et c'est un truss rod double action. C'est un profil de manche en C, classique pour les télécasters. Maintenant, on va passer au corps, qui est un corps en Renga, 2 morceaux a priori, qui est déjà verni, mais qui pour moi ne donne pas un super résultat visuel. On voit que c'est fait industriellement parlant et rapidement. Maintenant, comme je vous ai dit, c'est pour customiser, donc il faut poncer et sortir le bois brut pour pouvoir le teindre. Les défonds sont pas terribles, il y a des morceaux qui les dépassent un peu, il va falloir nettoyer un peu les coupes.
Je regarde la jonction du manche avec le corps et je trouve qu'il y a un peu de jeu. À voir avec les vis de fixation, mais pour un meilleur rendu au niveau du son, généralement il faut que le manche s'emboîte très difficilement. C'est-à-dire qu'il faut vraiment forcer pour qu'il rentre dedans, que la jonction entre le corps et le manche soit plus liée et les vibrations du son passent plus facilement dans le corps. Tous les luthiers le diront, voilà, il faut que limite le manche tient tout seul avec le corps et qu'on puisse prendre la guitare comme ça sans même avoir mis de vis. Là, ce n'est pas le cas. Donc voilà, c'est le corps de la Telecaster avec les finitions à revoir un peu, mais bon, pour un début de customisation, ça peut être une bonne base. Maintenant, on passe à l'accastillage, l'électronique, etc. Et je commence par le pickguard dont le micro est déjà installé dessus. C'est un single avec un système de branchement sous soudure, donc il y aura juste à connecter avec le reste. Ce qui est pratique pour les débutants, on n'a pas besoin de savoir souder ou apprendre à souder. Là, on a juste à brancher, c'est direct, et on a le son. Ensuite, on passe au chevalet, qui est un chevalet à plat, avec toujours le micro installé, single, et le système sans soudure. Il y a 3 pontées qui servent à régler la justesse des cordes 2 par 2. Ça a l'air d'être assez costaud, on verra une fois installé si ça bouge pas, mais ça a l'air d'être bien assez épais. Là, c'est la plaque de fixation du manche. Il y a un jack fourni avec, c'est pas un jack de grande qualité, hein, c'est du Made in China, mais ça mérite d'être fourni avec. Une clé Allen pour régler le truss rod. Un jeu de cordes sans pochette, qui ne donne aucune indication du tirant et des cordes qu'on a. Donc il faut qu'on se débrouille avec, mais bon, ça, pareil, ça mérite d'être fourni avec aussi. La plaque de contrôle avec tous les éléments dessus, et les fiches pour relier les micros, ainsi que la masque qu'il faudra relier au chevalet en passant par les trous qui sont déjà faits par les défonces. Au niveau de l'électronique, il n'y a vraiment rien à faire, juste à brancher et visser directement sur le corps. Là, c'est les mécaniques qui m'ont l'air un peu dures, il faut voir si cela tient l'accord. Maintenant, il faudra voir ça une fois installé. Et enfin, toute la visserie. Voilà, c'était l'unboxing de la Telecaster du kit Harley Benton. On se retrouve tout de suite. Alors voilà, l'unboxing est fait. On peut voir le matériel qui est dedans. Donc tout est fourni, tout est prêt à être branché. Les câblages sont faciles à connecter. Donc on verra ça dans le montage, mais a priori il n'y a pas de soudure, donc c'est vraiment pour les débutants. Pas de choses très complexes à faire au final, juste visser, brancher, et puis voilà. Donc tout simplement on va passer à la partie assemblage, et on se retrouve encore après.
Bah voilà les amis, ça y est, la kit Harley Benton est montée. Ça m'a pris à peu près une demi-heure, sans trop de difficultés. Petite erreur que j'ai faite, seulement une seule, c'est au niveau de la connexion des micros. Je les ai juste inversés, donc tout simplement le micro chevalet était en position micro manche. C'est pas bien grave, j'ai juste redémonté la plaque et repositionné tout ça comme il faut. Donc comme je vous ai dit, c'est un kit à monter soi-même, assez simple à monter. Pour tous les débutants, c'est pas bien compliqué à le faire. Les petites choses par contre à vérifier une fois qu'on a monté le kit, c'est au niveau des réglages. Alors, j'ai vérifié que le manche soit bien droit. Ça, j'étais assez surpris. Une fois que j'ai mis les cordes en tension, j'ai vérifié donc le côté droit du manche. Et il était plat. Il n'y avait pas eu de besoin de réglage au niveau du truss rod, donc ça a été une belle surprise. Après, par contre, au niveau du chevalet et de la justesse des cordes, il a fallu régler ça. Donc si on ne s'y connaît pas, on peut trouver des petits tutos sur internet, comment expliquer comment faire une bonne intonation des cordes, voir la justesse des cordes, c'est pas bien compliqué, il faut juste un petit peu de patience. Au niveau du son des micros, moi j'ai juste réajusté la hauteur des micros pour avoir un son qui est un peu plus net, on va dire, mais globalement, il n'y a pas grand chose à faire, juste tout assemblé, branché et c'est bon. Et à part ces petits réglages, ah si, j'ai oublié la hauteur des cordes quand même pour pas que ça frise. Donc voilà, ça vient avec la justesse des cordes, mais voilà, c'est pas bien compliqué, c'est des choses qu'on fait de base. Peut-être que je ferai une petite vidéo pour faire les réglages de justesse ou la hauteur des cordes, mais la hauteur des cordes, ça va dépendre un peu de votre toucher et comment vous aimez jouer avec votre guitare, et puis ça dépend aussi un peu des guitares. Mais globalement, franchement, pour 85 €, alors quand je viens de faire cette vidéo, j'ai revérifié le prix sur le site Tomman et ça a baissé. C'est-à-dire que moi, je l'ai payé plus cher que ce qu'il est en ce moment. Je pense que c'est un prix qui varie régulièrement. Des fois, il est plus cher, des fois, il est un peu moins cher. Mais bon, globalement, c'est dans les alentours de 80 €. Donc, il ne faut pas hésiter à regarder de temps en temps pour voir ce qui vaut le coup. Après, cette guitare, ça reste une type Telecaster. Au niveau du manche, c'est assez épais. Moi, je suis moyennement fan. C'est pas très pratique pour jouer. Mais bon, il y en a qui aiment, donc ça, c'est une question de goût. Le travail qu'il y aurait à faire après, c'est vraiment découper cette tête de manche qui est horrible comme ça. Mais bon, c'est pas gênant pour pouvoir commencer à jouer avec. Petite chose que j'ai pris en vidéo, c'est que au niveau des vis de la plaque, pour l'instant j'en ai posé que 2 parce que plus tard je vais tout simplement la customiser, donc revoir un petit peu tout ça. Mais là, tout de suite maintenant, si on regarde de près, il y a des trous qui ne sont pas tout à fait en face. Donc je pense que ça va faire galérer un petit peu la mise en place du pickguard. Alors mon premier avis pour cette guitare, c'est que pour 85 €, ça reste globalement une bonne guitare. Je vais dans quelques instants vous faire écouter un petit peu les sons. Je ferai un test beaucoup plus complet, comme je vous ai dit, un test comparatif avec les autres kits. Mais aujourd'hui, je vais juste faire 2-3 petites choses pour vous faire écouter le son. Mais globalement, pour des débutants, c'est une guitare pas chère. Alors, il faut juste savoir régler après le reste. Tel que je l'ai reçu, ça reste une bonne guitare pour pouvoir commencer à jouer. Il ne faut pas être trop regardant sur la finition, mais pour apprendre à jouer de la guitare, ça peut être pas mal. Alors, pour les débutants qui veulent une guitare pas chère, commencer par ça, c'est pas mal. Le seul petit truc, c'est que pour le réglage, il faudra sûrement passer par quelqu'un pour pouvoir affiner les réglages de justesse et de hauteur de corde, voire peut-être mettre le manche droit au niveau du truss rod. Mais ce n'est pas des choses qui coûtent excessivement cher. Généralement, chez les luthiers, vous pouvez trouver ça avec des prix corrects. Ce n'est pas du gros travail pour un luthier. Comme je vous ai dit, pour pouvoir vous faire écouter cette guitare, je vais passer par ma carte son et un plugin Archetype Plini directement enregistré sur Logic Pro. Ça me permettra de vous faire écouter le son sans sortir mon gros ampli Engel qui risque de faire beaucoup de bruit et qui va être injouable ici dans mon local. Donc je vais passer à la partie audio, à vous faire écouter un son clair, un son un peu rock. Je vais même essayer du métal. Je ne suis pas un grand guitariste, donc ne vous attendez pas à des trucs hyper techniques. Mais voilà, je vais essayer de vous faire écouter le son en toute simplicité. Allez, on se retrouve après.
les amis, qu'est-ce que vous en pensez? Est-ce que c'est une guitare qui vaut le coup pour le prix? Ou est-ce que c'est vraiment une grosse merde, qu'on pourrait dire? Moi, honnêtement, j'ai été surpris de la qualité pour ce prix-là. La prise en main est pas si terrible que ça, mais c'est bien. Les micros pour les sons clairs et disto, ça va à peu près. Je trouve par contre ça manque de précision pour tout ce qui est overdrive et tout ce qui est un peu plus métal. Mais ça, c'est normal, hein, c'est une guitare qui vaut que 85 €, donc on peut pas lui en demander énormément non plus. Je trouve que globalement, c'est une bonne base pour faire de la customisation et pour s'essayer justement à faire plein de tests dessus, avoir un premier pas dans la customisation et bricoler un peu la guitare. Euh, c'est une bonne base pour rajouter des nouveaux micros, faire des tests micros dessus, pour faire des tests au niveau de l'accastillage, etc. En tout cas, dites-moi en commentaire ce que vous en pensez. Dites-moi vos retours si vous avez déjà acheté ce genre de kit. Dites-moi les problèmes que vous avez eus et ce que vous en avez fait avec. N'hésitez pas, ça me fera plaisir de voir un peu ce que vous avez eu comme idée là-dessus. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas de mettre le pouce en l'air. Ça permettra un meilleur référencement pour ma chaîne. Si vous n'êtes pas abonné, n'hésitez pas à vous abonner et à cliquer sur la cloche pour avoir les notifications des nouvelles vidéos que je pourrai poster dans les semaines à venir. Vous pouvez aussi me retrouver sur les réseaux sociaux tels que Facebook et Instagram. Je vous mets les liens en description en bas. Si vous désirez soutenir ma chaîne pour que je puisse évoluer et faire de plus en plus de vidéos, je vous mets en lien en description mon Tipeee. Je ferai des dédicaces dans les prochaines vidéos à tous ceux qui participeront au Tipeee. Je vous retrouve la semaine prochaine pour l'unboxing et le montage ainsi que le test du prochain kit à monter. Je pense que ce sera le kit fabrique.fr. Sur ce, portez-vous bien et que la force soit avec vous.